Hello mes petits cookies, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Cat Runner. Oula, sa maison elle est toute cassée. Le pauvre. Ah bah non. Je suis désolée mais je vais devoir vidéo. Voilà, donc ça c'est un jeu à peu près pareil. Il s'appelle Talking Tom. Non. Quand je lis parfois, il s'appelle Talking Tom Gold Run. Mais sinon, il s'appelle Course Tom. Non, stop, je vais pas l'installer, non. Stop. Voilà, on peut commencer. Et alors, où en étais-je en fait? Non. Ouais. Parfait. Je mets que tireuse. Bon. Alors voilà, je continue. Non. Elle est stylée. Non. Bon bah, je vais le laisser comme ça. Oh, il lit son journal. Bon. Go. Ah, ça bug. Wow. Elle a dû se faire. En même temps, ça buguait. Alors, comment je pouvais faire, moi? Je me demande si on peut débloquer des nouveaux personnages. Attends, ça. Ah oui, on peut. Il est stylé, lui. Trop stylé. Oh, on peut en acheter avec. Avec le fruit. Bon, moi je vais prendre lui, je vais avec la pub.
Je viens d'acheter le personnage. Go. Il ressemble à ça. On est presque. Poussez-vous les voitures. Crotte. J'ai voulu sauter, mais bon. J'ai tenu pas très longtemps. Crotte, il y a une pub encore. Passer. Open. Ah, c'est quand même bien. Stop, stop. Qu'est-ce que je fais? Attends, c'est lequel? Bon. Open. Je vais... Pub. Mais c'est tout le temps la même pub. Bon, c'est pas grave. Et quoi là, ça bug? Ah, mais c'est quoi ça là? Clem. Là, j'ai envie d'essayer ça. Go! J'ai fait une petite course. Crotte. J'ai l'impression qu'ils savent même pas comment jouer vu qu'ils me rattrapent même pas. J'y suis, yes! Je suis première. Ah oui, ça doit être dur d'attraper des billets avec des baguettes chinoises. Mais quand on sait comment faire, bah c'est plus facile. Oui, bien sûr que je peux l'attraper.
Je sais pas qu'est-ce qui se passe. Non. Et pourquoi je m'appelle Pilayer? Ça c'est nul comme nom. Ah. C'est quoi ça? Allez, go. Ouais, ça va trop vite. Hein? J'ai raté le puzzle. En même temps, pourquoi les voitures elles s'arrêtent? Les voitures, les camions, pourquoi ils s'arrêtent pas? Après, c'est normal qu'on se cogne.